bawang putih. Hmm. Hmm. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih juga buat yang sudah setia di channel aku. Oke, tanpa harus aku lama-lama untuk memukbang makanan ini. Hari ini aku masak sambal telur puyuh, guys. Ada usus ayam, sosis, ada ini ya guys, bunga kunyit atau apa ini, terus ada sawi, ada tidak lupa dengan jengkol mudanya sama jagung muda, guys. Dan ini sambal terong plus bawang pucai, guys. Oke guys, tanpa harus lama-lama aku memukbang makanan ini. Sebelum aku makan ini, guys, aku berdoa dulu ya, guys, ya. Amin. Oke, guys. Coba telur puyuhnya ya, guys, sambal tadi, guys. Ini, guys, suapan pertama untuk kalian ya, guys, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap, guys, sempurna pedasnya, guys. Usus, guys. Mantap. Coba sambal nih. Jagung, guys. Mantap ya. Bawang putih. Mantap. Mantap. Ada jengkol muda selalu menemani makanku, guys. Mantap, guys. Coba ini ya, guys, ya. Bunga kunyit ya, guys. Ternyata bunga kunyit ini enak, guys. Wah, ini recommended untuk aku mukbang lagi kayaknya, guys, kalau ada jualan di pasar ya, guys. Mantap, guys. Panjang.
Mantap. Hmm. Sosis guys.
Enaknya. Segitu dulu video dari aku. Jangan lupa ya guys ya, subscribe, like, comment, and share guys. Terima kasih yang sudah mensupport channel ini terus, yang selalu setia di channel ini. Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.